En el video de hoy vamos a ver cómo enhebrar, colocar o poner el hilo en la parte de arriba a una máquina marca Singer casera de coser. Colocar el hilo aquí, luego lo pasamos por esta parte, luego lo pasamos por aquí, sigue aquí, pasa aquí, aquí se regula la tensión del hilo, luego de aquí baja aquí, sube aquí, baja aquí y de aquí lo pasamos por ahí y finalmente lo entramos en la aguja. Así que vamos a ver cómo se hace. Colocamos el hilo aquí, lo pasamos por aquí, luego por aquí, luego por aquí, por aquí,